Mana penontonku, guys? Halo, guys. Halo, sedih Makassar, bosku. Tarumpa-rumpa, guys. Daya. Yang di depan sana itu Jalan Perintis. Arah dari Kota Makassar menuju ke daerah. Itu Jalan Perintis di depan. Jalanan Poros Maros Makassar. Poros Makassar, guys. Yang di depan sana itu, Jalan Perintis.